El a nase na Kòrsou bintitres di yanüari diesnuebe seis kuater. Pero e ta boneriano e ta asi. Kantante, kompositor, areglista, pianista, un músiko kompleto. Awe nos ta bai papia ku Alvin Barth. Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, Konta ku nos, e kanal netamente boneriano, Nos TV. Papia ku otro, siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Agora a pasa buska nan ku bus. Pa bo sa no, antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg, pa no mustra nan miedu, bo kono? Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Pa medio di e komunikado aki Flamingo TV kier a partisipá ku tur kliente ku bishita ofisina di Flamingo TV mester hasi uso di hand sanitizer i mester tin un tapaboka bistí pa drenta nos ofisina. Esaki komo protekshon di abo mes komo kliente i nos empleadonan. Kòrda huntu nos por gana e bataya. Flamingo TV ta gradisí pa e komprenshon i ta spera ku bo por konta ku bo koperashon. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV unda ku bo ta. Saludos televidente, bon bini den Dale Clave awe trobe ku otro topiko interesante kaminda ku nos ta papia ku e artista boneriano si e no a nase na Boneiru e mester ta biba aki i traha aki òf si e ta biba afó e mester ta boneriano. I awe nos ta bai papia ku Olvin Bart ku no ta deskonosí shona tur hende konosé Olvin Bart ta un grandi un músiko kompleto. Un kompositor, un areglista, pianista, baladista, tumbero. De todo. Ke bea di un un gai kompleto. Alvin, danki pa aseptá nos invitashon awenochi den programa Dale Clave. Konta, konta, papia ku nos. Hopi bon. E pueblo di Boneiru eigenlijk mi kier a yama bosan danki eigenlijk pa risibi ami den bosan kas. Danki tambe ta na Giovanni ku a invita mi den e programa awenochi. Anto asina mi por konta eigenlijk mi history pa loke ta trata e parti di musika. Trayectoria basta largo. Bastante largo. Basta kos di konta, tin ora bo ta lubida yen pida pida detayes pero si nan te. Si, si. Semper mi ta bisa nos ta kuminsá from scratch Olvin. Nos ta kuminsá from scratch, fo'i chikitu. Kon bo a kuminsá ku e parti musikal? Konta nos. Ok. Ya, mi ta kere fo'i promé promé, ya, lo tabata den bariki di mi mama si, pasobra mi tata eigenlijk. Ya bo ta komediante tambe rumannan. Ta den, mi tata eigenlijk ta un konguero, un músiko, Hector Bart, si. Anto el a kuminsá asina eigenlijk bai chikitu. E tabata pone su piesanan toka, anto e ta pone su kon esku dilanti, e ta kuminsá toka anto riba nos pinke den nos. Tur e ruman ta sinta a skucha, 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 anto poko poko segun tempu ta bai kesenan nan kuminsá haña mas feeling pa e parti di músika. Loke a pasa despues ora ku mi a bai skol sekundario tabata na SGB tempe anto tabatin un bonte avond. Anto den bonte avond ei tabatin un tokamentu entre ami tempe Dortalbina, Yonchi Dortalbina, Otmar Winklaar, en pas deskanse, Audi Flores ku tur esei. Anto asina nos a kuminsá, ami tabatin un blasorgel. Anto einan eigenlijk ora kuminsá ku kuminsá pa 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 para para pa pa ra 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 ta ta sa kosan segun mi ta skucha mi ta tende radio kesei anto eigenlijk asina e kos a kuminsá. Ma e ta manera un un banda chikitu ku boso a Un banda chikitu ku forma? nos a forma pa e bònde avond e anochi Anto den. kiko Audi ta toka? Audi tabata toka ki Audi ta toka mi ta kòrda Aito ta toka kuarta mi sa Audi tambe ta toka kuarta òf kitara si. Anto unda ku Yonchi anto ami riba blasorgel anto. E meneer Purunchi tabata canta e tempo ey, cosnan di scol. Prome ke esey tambe si, mi di bo bisa cu den cura di cas nos tabata toca bleki. E tempo ey no tin instrument. Keme nos tabata coge bleki den lechi, pone nan banda di otro ke nan un palo, anto esey ta e zogenaamd timbal, anto e besh tabata e tapa di e bleki, anto esey ta e besh. Asina nos ta bati bleki. Eigenlijk asina el a cuminsa, despues bien ariba te cu man logra haña un blaasorgel, anto e nan a cuminsa move riba e parti di tecla. Blaasorgel? Si, dicon? Pasobra cu e ta un orgel chikito asina aki, pero bo tin cu suple, bo tin cu supla den pa e toca. Ke men bo mester supla den ke pa e toca. Anto e nan eigenlijk a cuminsa mishi cu tecla, anto Segun tempu ta bai ta tin un banda ku ta Special Sound e banda yama. E tempu e un ta toka den e banda i huntu ku Orlando Shenashu tabata dos ruman Martes tambe ta toka den e banda ei, defunto Roy Lugo tabatin base nan ta toka den e banda enton e nan a bin den e banda despues anto e nan a kuminsá toka piano mes mes ku e banda anto e nan segun tempu ta bai a sigui desaroyá sigui den mas banda. Despues ku mi a siga riba Kòrsou, e nana ma tantu banda ku yama E Gran Sabor. Mi tin e e filenan si ku nos a pasa despues ku boso por mira, e banda E Gran Sabor. Anto e nana segun tempu ta bai, mi a sigui desaroyá mas den parti di músika i e kantamentu. Mi a kuminsá ku e piano promé. Mi tabata kanta gewoon si na kas, por ehèmpel piesa di Romeo i Eric esei mi ta Pone nan toka, kanta mei, asina eigenlijk bo kuminsá. Dus ya bo tin e e e loke bo nase kuné, E e gran nan bo ta sabor sigui tabata na desaroyá. Kòrsou. E gran sabor tabata na Kòrsou, si, korekto. Ok. Bo tabata lanta e banda ei na Kòrsou. Si, si. Ami ku Kuantu aña bo ta tin e tempu, Yolvi? E tempu mi tabata tin mas o ménos un diesocho, diesnuebe aña ei. Ok, ki bo tabata toka? Tabata to, mi tabata kanta promé, en prinsipio mi tabata toka piano so. I kanta i despues den laat mi tabata kanta so. Ki ritmo, ki ritmo? Ah, e tabata tur kos, nos a toka tur kos. Ok. Nos a toka variá, pasobra despues kende dora, kende mamre a bin toka piano pa nos. Anto e tempu ei ya mi ta, ora mi disidi kanta so, debí na lèsnan di skol kese nan, anto esei a pone ku e banda kambia un tiki, pero el a sigui, el a sigui. Hopi, hopi bon tempu, nos tabata toka masha hopi mes, mi sa ku bo ta kòrda White House den Santa Maria. Nos a toka masha hopi mes ideanan, anto ku hopi fiestanan privá. Tur bia mi ta konta bastante hende kon e fiestanan ta ta e tempu na Kòrsou, masha bon bishitá fiestanan gewoon ku bo tin ku paga di entrada na kas, na kas, awor mi a dar un mata, pero si, fiesta di kas pero bo tin ku paga di entrada, anto masha bon mes, tremendo, tremendo tempu. Anto asina Mas sigui. Despues di esei, despues di El Gran Sabor, m'a bai huntu ku Mi kòrda ta ken a bin serka mi ta mi kòrda ta defuntu Billy Catalina ku Little Siminteira a bin serka mi pa nos kuminsá ku era pero e tempu e tabata yama Super Sabor. Esei ta promé ku Kariño di Seis. Promé ku Kariño di Seis, si. Anto e tempu ei mi a kuminsá ku keyboard kesenan ku nan anto despues di un par di tempu mi tabata bezig ku skol kesenan mi ku nan esaki ta pasa mi ta wanta. Dikon? Pasobra e promé aña e skol no bai bon. Mi ta laatste jaar ke mi ta bai Ignacio Colegio. Si. Kon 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 ki aña esei tabata bo ta kòrda? E tabata den aña 82 ongeveer. Ok. Aña 82. Mi e skol no bai bon, e hende druip, toka so. So e hende mi ta gusta e kos, anto e aña siguiente mi na mosquito pasa mi ta wanta un rato anto pa mi kaba mi skol. Ora despues djip Emily nan drenta, ora el a sigui desoyá, bira kariño seis, kesei no, entonces asina nan a sigui desoyá. Despues di esei mi a sigui si toka den un mas banda si, den Curaçao Musical Stars, mi a sigui toka den nan despues ku mi a Hasi e parti di skol. Despues tambe mi a sigui toka ku varios pida banda. Mi tabata toka hasta ku un banda na Aruba tambe despues. Mi tabata bai bin Kòrsou Aruba di Aruban Band. Tambe mi a militá un temporada huntu ku nan. Anto despues mi ta stòp sigui no, stòp sigui. I segun tempu ta bai, mi a bin toka den un banda tambe ku yama Curaçao Musical Star, mi bisa kaba nos tabata toka ku un banda mas, mi no rekorda su nomber, pero mi a yuda diferente banda, por ehempel Festival di Tumba ke esei nan. Festival di Tumba, si si mi bai Festival di Tumba tambe ku e banda e tempu nos a bai ku mi mes no kanta pero. E prome aña ku nos a bai, ku mi a partisipá den festival di tumba mes mes, Kòrsou tabata den den sup. E tempu Malon a kanta, Malon Victorina, ami ta tokando ku nos a kanta manera un yoyo. Pero kita ya kua banda esei ta ta? E banda ei tabata, si mi ke sa ta El Gran Sabor mes, nos a bai kuné e tempu ei si. Si, si. Nos bai ber gran sabor. Yo kòrda un biaha ku bo kanta un tumba, spanta para, spanta e para, na bo kanta tumba. E tempu ei huntu ku den La Tremenda tambe bo Si, La bo move den La Tremenda, nos a train, esaki ta den temporada nos mes a topa. Si. I ami, abo, Riley Molina riba trompet kesenan. E tempu ei tambe bo kanta un tumba, mi no ta kòrda su nòmber, por ta esei mes. Por ta esei mes. Por ta esei mes. Kuminsá defuntu Ditmar Curiel. Ditmar, sí, sí. Ditmar Curiel. Tambe nos a hasi La Tremenda, sí. Nos a move, nos a toka den marcha di karnaval, nos a toka, si mi ta erá, mi a toka dos aña, mi sa festival di tumba ku nan. La Tremenda. Segun mi, nos a bai karnaval 93. Segun mi, segun mi bo tambe ta huntu ku nos. Si, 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 nos bai, nos bai festival di Tempu di yen yen. Si, nos bai festival di tumba, nos bai march karnaval tambe. Tempu di karnaval ta kaba te na Princes Beach. Te na Princes Beach, korekto, korekto, korekto. Si. I segun tempu ta pasa, ta tin varios banda mas, por ehempel, mi tabata toka den Chupa Bebe Band. Ese e banda ta un banda di Michael Samson, di yu di Rene Samson. E banda tambe nos a move hopi, nos a move mas riba lugarnan mas ku esnan tin ki high height asina aki. Por ehempel nos a move dilanti di Briogat, LA, la Aristocrat, Bierne, tempu nan tabata. Nan e distinshon no. Distinshon, nan tin ki kòrsou nos kese nan. Anto tambe mi a toka ku e banda ei hopi tokanan priva tambe di hendenan ku poko chipi chipi. Anto tabata dushi tempunan. Tambe nan tambe toca como pianista y cantante. Ok. Ya. Di parte Chubo Bebe Band, si, Chubo Bebe Band, Chubo Bebe Band nos bin toca hasta un regata kinan. Ok. Nos toca un regata kinan na Boneiru, e tempo ei. Anto despues di Chubo Bebe Band, mi ka sa di despues mi bin Boneiru, despues Chubo Bebe Band, si, si. Ora mi yega Boneiru. Pero e songfestival, bo, bo, bo a kanta den diferente songfestival. Na Kòrsou tambe? Na Bonaire eigenlijk. E tempu mi ta traha na Bonaire Trading, mi a gana e festival tambe e tempu ei. Tabata un piesa di, ke mi manera ke trobe, Ricardo Montaner, A donde va el amor. Si, mi ta recorda e piesa ei, si, e piesa mi a kanta ku e tempu ei Típico Bonaireano kompaña, kompaña e empresa, tin un festival di empresa tin hopi. empresa tin nan festivalnan no. Ta tin ku ta Bonaire Trading, Livi Flamingo, Conseis, asina. Esei ta ki aña Alvin? E aña ei tabata. Mi no ta kòrda e aña for kabes. No, pa mi bruha pasobra ta hala e añanan ta. Bon, na Kòrsou, promé ku bo bin Bonaire, na Kòrsou bo a partisipá den festival di tumba, pero bo a kanta Song Festival tambe na Kòrsou? Song Festival mi no a kanta na Kòrsou, no. Na Kòrsou no, ok. No. Tumba, tumba bo. Si, si, mi ta kòrda ta tin un temporada si ku ta tin un, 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 e tabata e tempu di Gerald Juliet. El a, e tambe muri. Si, defuntu. Gerald Juliet tabata. Toca cu su guitarra cu su rhythm box. Cu rhythm box, si. Anto e nan tambe nan ta busca artistanan pa bin canta na television e di tambe bo bay. E tambe bo bay e tempo ey. Anto despues cu ta tin e no ta e festival e ta gewoon cu nan tabata bisa nan bin canta manera artistanan nobo. Algo asina si. Anto e tambe bo canta na television cu esey nan. M'a representa Bonaire tambe un tempo e tempo ey Cara Nobo festival di Tele Curaçao. E tempu nos a bai tabata ami, Dortalina, Nico Milan, Eva Gompers ku en pas deskanse. Nos ta mi sa seis hende ku a bai representá Boneiru den tempu tambe. Komo kantante i areglista tabata tambe e persona lamentablemente muri ta Dennis Plantijn. Tambe a hasi areglo di nos piesanan. Anto e tempu tambe tabata un un experiencia grandi no. Anto tur esei no bo ta keda siña for nan, bo comprende? Bo ta keda grow up asina ke riba bo bo Abo Alvin bo bin Boneiru, bo ki aña bo bin Boneiru bek Alvin? Mi ta kòrda aña ochenta den ochenta i nuebe na ochenta i ochenta i nuebe. Ochenta i nuebe si, yes. Kua banda bo forma parti di? Si, anto despues e banda i mas ami ora lanta e tempu ei. Tabata un banda nan mi ku pone hopi kos riba plasa, hopi furor nos a hasi e tempu ei. Nos no a graba mesora pero fiestanan tabata tremendo. Ta tin grabashon awor asi afó no? Despues, despues si, si ta despues si. Na San Domingo San Domingo si, si. Pero e temporada di mas mes tabata un banda formá. Ami tambe nos tin ami a forma parti di e banda Yonchi Dortolina, James Kroon, Papa Josefia, Monty de Jong, tabatin trompetista Riley y Ronnie tambe forma parti di e banda anto ku algun presionista Tico Wanga, Lano Shinashu, tur e Juan Angela, tur e musikonan. E idea di e banda ei segun mi komprende tabata Pa bira internacional, no? Sí, e piesanan ku a wòrdu grabá tabata merengue ku salsa. Korekto, korekto. Sta li latino. Sí, despues e primer parti kaminda ku Henry di ami, Robert Sanchez, James Kroon, e basista trobe di Aruba, Robert, Robert Shandor. Sí, a forma parti di e delegashon ku a bai for di San Domingo pa hasi grabashon internashonal. E nan a graba e piesa Tu eres el amor. Ta un salsa, anto Robert Sanchez a graba un manera, un ta manera un medio somontuna pero salsa, no? Tu eres el amor. Esei amo a graba, si. Esei abo a graba, Si, pero Robert Sanchez esei ta graba. composicion di? Di Polanco. Mi sa ku bo ta kòrda Polanco tabata un guy ku ta tin un empresa di kosementu aki na un dominikano ta ta. Ah, ok. Anto e meneer a sòrg pa e komposishon, anto ori un tal Juan Valdez, tremendo pianista, tremendo músiko di San Domingo, e a hasi par di areglo, anto esei a bini den e grabashon ori. E lo ta interesante pa nos skucha esei tambe si, un rato. Korekto, Laga tur nos esei skuch'é. lo. Porque buscaba el amor Anduve el mundo Montes, ríos, montañas y el mar profundo No me detuve ni andar en mis placeres Ron, vino, whisky, cerveza y muchas mujeres Yo me puse a pensar, cambié mi forma de actuar A esas aventuras yo le puse un final Quiero estar a tu lado por conciencia Para vivir confortable, volar sin turbulencia. amas de esa manera? Porque me garantizas que eres sincera. Eres mi porvenir, seguro estoy. Con alta voz quiero expresar, tú eres el amor. Comienza mi nueva vida, te entrego mi corazón. Quiero estar siempre a tu lado, por conciencia eres el amor. Recibe mi corazón, ay mi vida. Eres el amor. No te vayas de mi lado porque tú eres el amor. Te voy a amar, quédate aquí, hazme feliz. Eres el amor. Por favor, dime que sí, nunca no. Eres el amor. Te ofrezco mi corazón, sinceramente. Eres el amor. Eres el amor. Eres el amor. Eres el amor. Por favor, dime que sí, nunca no. Eres el amor. Te ofrezco mi corazón, sinceramente. Eres el amor. Tú eres el amor. Konta nos un tiki mas e piesa, un bunita piesa. Sí, e piesa ta sin duda un piesa hopi bunita. E piesa aki el a wòrdu grabá ku i mas kaba akinan, den e vershon di Boneiru. Ah, ke men tin dos vershon di e piesa. Sí, sí. E tempu ei ta e manera. Tambe tin dominicano, mi no ta kòrda su nòmber awor aki, pero e a kant'é. Anto ora despues den e proyekto ku James Brown a bin kuné pa nos bai mas internashonal, e ora ami kant'é. Anto ora outomátikamente e areglista tabata e meneer Juan Valdez ku a pone su areglo riba dje, anto nos a el a wòrdu a grabá e tempu den un otro bachi, anto un tiki mas un tiki mas profeshonal. Cuanto tempo y mas a dura? Y mas a dura mas Abo keda tur e tempo? No, tin tin momento cu bo a sali, si, bo a sali si bo bay Corsou ke esey nan, ora nan a sigui draai, pero si, si, ora na Corsou nan a graba e e long play temporada esey cu Remy Ellis no, Remy Ellis sorry, Remy Juliet, nan a graba, si, si, tempo nan a graba e parti ey cerca Remy. Anto despues ora esun nos graba na San Domingo ta e version e di dos versi. E ora mi tata defunto tambe tabata de tabata manager un tempo di di e banda di Imas. Si, korekto si. Si señor Eric Christian ke en paz descanse un bon manager sigur tambe a a run e banda anto ku exito no. A yama ke banda no keda pero tabata un bon banda sigur sigur. Si klarito klarito sigur sigur. Si tur tur banda ku bini afo ta ku i mas ta tabata toka. E tempo kua banda mas ta tin aki na e tempo ei? Tabata tin tabatin si tabatin si tabatin drama musical di mes tin Glenn and Friends tambe. E banda nan ta tene drama musical Glenn and Friends di mes tin e parti di banda krioyo nan tambe no hopi manera ora aki. Anto esei mi ta kòrda. Esei mi ta kòrda. Nos a papia di aña ochenta i Aña ochenta i piko nei, si, ochenta i nuebe nei, si, korekto, yes, bai ariba, si, korekto. Korekto. Nos a tin grupo Kandela nan ki tambe, tin basta banda si, bo sa. Di mes tin Magic Song tambe ta tei den nan vershon mas chikito e tempi, nan a kuminsá ku esei, nan di e barnan ta tei, fiestanan ta drai, se ta. Se ta, se ta. Si. Un diferencia grandi, tempo bon nan ta bisa. Tempo bon, mi kere tempo hende bai bin mas, pero e tempo tabata bon tempo sigur sigur. Sigur sigur. Sigur sigur. Televidente nos ta papiando cu Olvin Bart, no ta desconoci, el a haci hopi, tremendo musico, un musico completo. Ora cu nos ta bek, nos ta na Boneiru, nos ta na Boneiru, anto Olvin a graba, el a graba diferente piesa tambe, nos ta, el a graba videoclip tambe, ta tur esena tambe nos ta bay wak den e siguiente parti. Keda cu nos, nos ta bek con djis. Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos, e kanal netamente boneriano, Nos TV. Ku otro siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Mi agora a pasa buska nan ku bus pa bo sa no antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg pa no mustra nan miedu, bo kono? Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Pa medio di e komunikado aki Flamingo TV kier a partisipá ku tur kliente ku bishita ofisina di Flamingo TV mester hasi uso di hand sanitizer i mester tin un tapaboka bistí pa drenta nos ofisina. Esaki komo protekshon di abo mes komo kliente i nos empleadonan. Kòrda huntu nos por gana e bataya. Flamingo TV ta gradisí pa e komprenshon i ta spera ku bo por konta ku bo koperashon. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com. Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente, nos ta bek den Dale Clave. Awe nochi nos ta papiando ku Olvin Bart, no ta deskonosí músiko, el a hasi hopi na Kòrsou i na Boneiru tambe. I nos a keda na Imas, pero despues di Imas ta tabata Magic Sound, no? Magic Sound, si, korekto. Si, despues ora ku mi bin Boneiru bek atrobe, Eigenlijk mi a pensa di mi ta bai toka mi son, mi toka riba mi mes eseinan, mi a logra kumpra mi keyboard, mi ta bai kuminsá programá. Mi siña programá eseinan, pero ya mi no tin e eksperensia ainda, pero mi a kuminsá tiki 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 tiki, lugá nèt laga bisa un par di luna despues Semi Jacobs a aserká mi pa mi bin yuda nan pa toka piano eseinan, anto mi a bisa paske ta pasa Semi? Mi no sa bezi ku mi koki ke senan pero mi ta bai yuda boso. Asina ta ki kos kuminsá ku Magic, anto e ideanan tambe nos a toka bastante grandi, ya mi a yuda nan por ta pa un par di tempu pero sa keda basta, si el a dura basta largu pero e tabata heftig sigur pasobra ku nèt e temporada ei Magic Sound tabata den su den su top no, Doña Lola por ehempel un di e piesanan Años dorados si añanan pisá nos tabata biaha pa Kòrsou nos tabata biaha pa Aruba konstantemente tabata. E tabata laga mi bisa pisa bon heavy e tabata heavy manera mucha nan bisa hoy en dia anto e nan tambe tabata un experiencia amplio e nan tambe maya hopi tip semper ta mi kompa hasi kon pa programa kon pa kiko esei si nos di dia djawe nos a sigui traha hunto esei pasobra ya e ta un experiencia amplio. Den e banda Madison nos a hasi hopi kos, nos a toka masha hopi mei, nos a bia hopi tambe. Ta tin momentonan ku nos ta na Boneiru mes, tur wikènt nos ta Kòrsou òf Aruba. Korekto, ami mes tambe bai, mi ta kòrda un bia mi bai ku nan a Kòrsou henter luna di desèmber. Si, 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 tabata tempu, tabata bon, tambe bon tempu, ta tin toká de sobra, tur hende por a drai trankil, pero. Si, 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 si. Bo Alvin. Wak riba un tema bon. Alvin ta tremendo cantante shonan. Tremendo. Nos ta bay laga Alvin canta un pieza na. Mi bay purba wak aki. Paso aki den un tin trainmento. Aki ta hisa puta. Improvisa. Laga nos wak aki. Dale bay. Tur cos a cuminsa e dia tardi ora m'a mira bo yega. Un susto a drenta mi tratando di acerca bo m'a perde habla. Ta fo'i di e momento ei ora bo a pasa bai Mi curazon emociona na punto di nostalgia Mi mente ta confundi cada dia mas y mas Mi ta sinti cu nos taba enamora Pasobra varios bia mi a nota Ku bo taba bo wowonan pa mi, mi ta sinti ku nos taba enamorá. Abo tambe ta sinti igual ku mi i no bisa mi ku no. Eso! Tremendo amo. Alvin Bua, tremendo cantante. Danki, danki. E cancion ei ta un cover. E cancion ei ta un cover. Mi ta corda e tempo ei tambe, temporada mi ta bai scol, anto tin un novela na Radio Caracas Venevisión, e tempo mi ta biba na Curaçao, anto E pieza tabata tema di un novela, Presiento, su Carlos Mata, e autor original. Anto mi tabata gusta e pieza masha, anto despues ora di el a keda constantemente den mi mente, despues ku mi ta taki nan, mi di no, mi bai traducié, anto but'é. I el a resulta tambe. Alvin, despues ku bo a bisa mi ku bo tabata den Magic Sound, despues bo bai riba bo mes, no? Komo solista òf komo Korekto, si. komo entertainer. Entertainment, si. Konta nos un tiki di esei. Si, e parti di entertainer bo a kuminsá kuné ora ei, el a kuminsá bon. E tempunan ei tabata masha bon mes, tabata defuntu Milton Cooks, ku tabata bisa duna mi tabata un par di hende ku esei nan bisa mi no pero tene kuenta ku esaki tene kuenta ku esaki no bo hasi miedu bla bla asina aki anto el a el a resulta mi tabata toka na diferente hotelnan Aro Village, Divi, Habitat eseinan Plaza Resort ke mende ta tin un bon tempu sigur sigur. Dios e tabata un experiencia tambe Esei otro tabata pasobra bo so, bo so. Mi so, eh, mi so, mi so, si. Pasobra dia mi cuminsa eh ta mi so, mi so, mi so tabata toca. Dus mi cosnan programa cu mi coranan graba cu eseinan. Anto awor aki den momento momentaneamente mi ta usa mas ami cu un persona. Despues ami cu Robby Swinkels a cuminsa y awor aki nos ta varia, no? Pasobra despues Robby bira malo cu eseinan, tin ora ami cu Gaby Simon ta move, tin ora. Vibe Entertainment tambe ta pidi mi kanta ku nan eseinan. Mi t'ei asina nos ta nos ta move pasobra ya bo no por keda wanta un kaminda so no. Bo tin ku traha ku tur artista. Claro, claro. Bo tin ku traha ku tur artista pasobra e nan no tin kuenta envidia di nan. Nos tin ku ban huntu pa nos bira grandi. Komprende? Korekto. Bo ta tin un bo sa bo saka un kanshon ku ku Robby Swinkels no? Si, e kanshon tabata yama òf ta yama Mambo pa Gozar. E ta un komposishon di Robby Swinkels anto nos ta nos ta hasiel huntu. Ok. Pero Mambo pa Gozar, bo tin un otro tambe, Baila. Baila Kuné, si. Baila Kuné ta un piesa ku a kuminsá asina aki. Mi tin un sobrino ku a Joe Café, Joe Café, Joe Café eigenlijk tin su beatnan den stock. E tin su beatnan den stock anto eigenlijk el a laga e sobrino di mi skucha algun kos. E sobrino di mi ki ta pasa? Mi tin un tio ta kanta, mi tin un tio ta kanta anto e tio aki lo por pone un kos riba un di nan sigur. Nan a bin buska ami na kas, nos a bai, te na Belém, sinta skucha un ki otro anto. Mi dico nan, esaki e bita kion? El a cuminsa dal su mi dico nan, mi ta balia cune, pa mi haci dushi awe. Tur a cuminsa hari kakakaka, cuminsa hari kesi anto riba e onderwerp mi bai cas, mi a sinta ampliele ampliele anto mi di ya, mi ta den un sal di fiesta, mi ta para un shon ta yega mi ta wak e bin kese anto nos ta balia. Ok, ok. Esei a un videoclip dje, no? Si, esei si tin, si tin un videoclip dje, anto esei tambe a bira tok un un éxito rotundo. Debí ku e idea-nan, ami ta kanta pero mi tin mi sobrino ta rap i Sembert Sanchez. Ah, ok, ok. Si, si. Bueno, Shonald, laga nos promé nos sigui papia di dje, laga nos ban wak e videoclip. Baila ku ne, un tremendo, tremendo video tambe. Sí, nan keda baila henter anochi. Sí. Olvin, bo a kanta, bo a kanta tumba kinan tambe? Sí, tabata na aña, por ta bo por kòrda mi, dia ku e tumba sali banda en kaya sali, a gana. Aña nobenta, dies aña Nel nobenta. Piar, sí. Di tambe bo partisipá, bo a sali promé finalista, no? Promé bia ku bo a partisipá, promé finalista ku Imas. Dun'é su kos, dun'é su kos tabata un komishon di Tico Wanga. E tempu ei anto mi yega Isa Buta i e sali promé finalista. Kuantu bia bo a partisipá kinan? Tumba. Mi no a partisipá hopi si. Mi kòrda di tabata e promé bia ku mi a partisipá, kisa ta e promé bia tambe si, promé ultimo bia sigur. Den son festival si mi a partisipá bastante den son festival pero den tumba mes si. Pasobra mi ta wòrdu masha, mi ta wòrdu ku e tokamentu eigenlijk no, e tokamentu mi ta wòrdu kuné si. Tok no pasobra mas hasi antes no, awor mi ta wòrdu ku e kompetensia pero pasobra manera Junior Joseph a bisa semper tene ke ruman nos tur tin nos style, tur hende tin nan style kese nan ke menti un di kuenti abo ta mas mihó ku mi. Awel si. Pero Tin un tin un piesa tambe ku bo graba un videoclip, bo graba un piesa lastu ki ku Imas. Ki bo por bisa nos? Ku Imas ta e bek of ta kon e kos ta? Bueno, esei tabata un proyekto di señor Kroon, James Kroon. Ta net nos tabata preparando pa e show e Orange Festival. Mi sa ku bo ta kòrda e festival ku tuma lugá den kurá di kurá di Bonaire Superstore. Ah, si. Si, ta net algu, mi sa net den temporada di Rincon eseinan. Anto e tempu ei Dwight tabata na Boneiru. Anto el a bin wak e training nan no, pasobra ta tin chicas el canta, ami lo a presenta e dia ei. Anto James a bin ku e idea, bo sa ki ta pasa, mi ke graba un piesa den e e rango di dus Rito Komina, anto ku le ke traha riba dje. Ok, ora ta sober, laga e sa, despues James a bira malu, el a bai Hulanda, esei kos a tuma un tiki tempu, pero e tos tijd ami si a sòru pa nos haña kompetishon, pasobra mi ta papia hopi ku Rolindo, di Hortalinda, anto Rolindo di ku mi, no mi tin un bies, mi tin un bies bon pa bo, pasobra dia ku mi manda baile kuné, di ah mi tin ku koma mion ki kos ei, ki ki kuminsá Rolindo, si ami ku tantu mion, el a. Anto ora a yega momento ku mi bisa bo ta kora bia pasa bo bisa mi bo di pie si bo tene ainda ku mi komo laga mi tene ainda anto ora el a bin mand'é pa mi el a bai seka Dwight mi bisa no bai seka Dwight e ora anto laga e seka Dwight anto ora Dwight a bin traha riba dje anto e nan proyekto a wòrdu lansa bou di nòmber di Imas. Bou di nòmber di Imas ok. Bou di nòmber di Imas si James a buke manera un bario bo ta si. Manera un bario bo ta laga nos ban wak ban wak e videoclip. Bo sa ku m'a gusta bo, bunita pa admira bo. Bo elegancia y bo personalidad a pone mi enamora. No tin momento di dia ku mi ta pensa riba bo. M'a purba canta pa bo, hasta m'a roga bo, pa mi declara bo mi berdadero amor. Paso mi ke ta cu bo den futuro. Ay, bo elegancia pone mi namora di bo y bo personalidad. A conquista mi curason oh, Tur momento di dia Mi ta pensa riba bo Manera un Barbie bo ta Ay, un Barbie bo ta Manera un Barbie bo ta Ay, mi ta core mundu pa bo Un Barbie bo ta Manera un Barbie bo ta Manera un Barbie bo ta Mi ke core. Barbie mes mes. Si, di pia te kabes, di pia te kabes, bo ta score un dies. Ami te kore mundu pa bo. Alvin B. Max. Ai bo elegancia pone mi namora di bo Y bo personalidad a conquista mi curazon Tur momento di dia mi ta pensa riba bo Manera un Barbie bo ta Y mi ke core mundo pa bo. Manera un Barbie. Nechi piesa. Un un areglo di Dwight. Dwight Leoneta, komishon di Rolindo Dortalina. Si. Tremendo kanshon, mi por bisa letranan hopi bunita. Anto e konsepto tabata un konsepto hopi nechi, nka den otro. Mi a por di mi ta komensá ku Dwight, pero mi a bisa Dwight e konsepto ku bo hunta den Barbie ei bo us'é den e piesa di esun ku el a kanta ultimo aki, e meneer a kanta ultimo aki ta na kua piesa ora aki esun ku a bira un hit ultimo ei. Esun ku ta kuminsá suave esnan ki bira Mi futuro. Mi futuro, si. Mano ta bisa Dwight, Dwight, e concepto ei bo a usa pa mi futuro, pasobra e. No, pero ya ta te mesun hende, no? Si. No, si, pasobra eigenlijk. Por ehempel, bo a bisa doble, ora bo tende un pieza di doble toca, bo sa cu ta doble. Si, pero malo ta bisa esaki aki, e concepto cu bo usa di mi Barbie ei, el a coge bon pa mi futuro tambe. Pero si e pieza, un bunita pieza, sigur sigur el a keda tres siman riba un top na un radio emisora. Y si, agradecido nan a reacciona hopi bon na e pieza ei. Hopi bon, hopi bon. Si, si, e reaccion tabata tremendo. Ya, nan a sigui pidi si, pero ya, kere un sigui tras riba un otro mas den futuro. Kiko bo ta haciendo awoki, Alvin? Awor aki mi ta move si mi riba ami ku Gaby of ami ku Vibe Entertainment pero dus nos ta nos ta den den moveshon ketu bai si. Debí na e pandemia di covid 19 kos ta wanta un ratu pero nos tin algun tokata aña si awor aki nan a kuminsá ta kuminsá. Mi ta kere december ki bo ta bay mira un par di par di movecion. Correcto, si. Ta wara siman pasa. No mucho grandi, no mucho buya, pero algo. Bo sa nos ta ali no cu nome. Correcto, si. Si, si. So di mes e consideracion na mi dos hende e ta hopi mas aceptabel cu nan tuma un banda grandi. Un banda grandi, si. Dus e ta e ta aceptabel, anto nan ta prefera trago cu banda chikitu. Como ta mira e farandula 2021 den su totalidat. Bon, mi ta mira e farandula tòg un tiki slow debí na e pandemia ku tin i nos no tin seguridat ke ta bai mesora. Anto anan esei tòg nan ta bin ku medidanan ku ta bisa no, laga nos adaptá e sistema pa nos pone druk tòg pa nos por pa nos por sobrebibí. Sí, pero ki solushon bo ta kere lo bo tin pa Awor ki e solucion si un banda por toca of si e solucion awor aki ta di manda den banda mas chikito ku ta posibel a toca den e version mas mas chikito si mas chikito. Bueno su por papia di fiesta bailable Fiesta grandi no grandi bai fiesta si pero ya bo tin ku tene kuenta ku e salud tambe ku ku salubridad dus e no ta e no ta recomendabel a tabata bai un fiesta despues un par di dia tur hende ta ku nan covid 19. E ta ferfelu. Si, si, Bo plannan pa futuro, Alvin? Bon, lo mi sigui graba, lo mi sigui pone cosnan riba plaza. Igual mi graba un tambú, abi grab'é, dus e plan esnan t'ei pa sigui move Ah, bo graba un tambú, si. Si, si. Si, cortico, cuando nos tin ki ta esei? Esei ta un tambú eigenlijk ta, den chikito e tambú ta, e ta bai tocando un deseo di mi suegra, deseo di mi suegra, e deseo ta. E data subi ke esena anto el a kuminsá pensa riba su entiero. Ke hende kon, ke ke bo skucha, ke kòfi, hopi hende bini, bla bla, bo sa tipo kosnan asina. Anto e no ta mi komposishon si, e ta un komposishon di Checo. Un amigu di mi ku nos a toka huntu na Kòrsou. Anto di m'a haña el ku mi por pone mi bos riba dje anto pa manda e radio mas leu ku ta posibel. Ah, ok. E ta, e ta, ami ta e chistoso, no? Abo yega kanta tambú? No, nunka mi kanta tambú. Promé bia, si, si. Ok, ok. Ke meni nos por bai, nos por bai ferwagt hopi mas di Alvin den futuro. Ke meni bo ta bay sigui graba. Si, mi ta bay sigui graba, sigur, sigur. Sigui graba i sigui move i aportá den e farándula di Boneiru. Si, sigur, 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 sigur. Yes. Bueno, nos a papia awe ku Alvin Bart. El a hasi hopi na Kòrsou, el a hasi hopi na Boneiru, pa el a hasi hopi pa e farándula di Boneiru. Kompositor, areglista, pianista, un músiko kompleto. Alvin, danki pa tabata den e programa awe nochi. Dale Clave, bo mes sa. Éxito pa futuro. Ok. Anto bo ta bai sin canta un pida mas. Oe si. Mi ta sinti cu nos ta bai enamora pasobra varios bia mi a nota Ku bo ta bo wowonan pa mi, mi ta sinti ku nos tawa enamorá. Abo tambe ta sinti igual ku mi i no bisa mi ku no. Eso! Todo siman ku Dios ke.